Cozah nih hmunthar a sakpiakmi hna inn hmun pe a tlin lo ruangah le inn an sakpiakmi hna a chiat tuk ruangah lam luti luannak ṭha tein sakpiak dingah innhlang pawl zong hmunhma pek ding, sangkhat hmunkhat cio ṭhutdirter ding, dawtnak le zawnruahnak thinlung in tuahpiak ding, hmun peknak kongah thleidannak um lo ding ti bantuk hna langhter in January thla ninga kum 2026 chun nazi 12 in pakhat tiang lam an zawh tiah theih a si. Lam a zawhmi hi minung thongkhat hrawng an si. Chin ramkulh cozah palik 200 hrawng thazaang hmang in humhimnak ṭuanvo lak in an zulhdawi hna. Lam a zawhmi hi khuathar ralhmung khem in Bawkyok lampi zulh in Vomthumawng cerhtual tiang an zawh. Asinain Chin ramkulh cozah nih cozah zungpi hmai in lam zawhter an senh hna lo caah zung hmai ah zawh loin a hnulei lam in an helter hna. Atu bantukin hartong hna nih an tonmi harnak kong hi Chinram cozah nih ṭuanvo a lakmi an lungtlin lonak lamzawh hi a voikhatnak a si. A hramthawk hmunhma an pekmi hna cungah lungtlin lonak thawk in duhlonak langhter hi voihnih voithum an rak i tim bal cang nain Chinram cozah nih lamzawh lo ding in lemsoinak le hrocernak a tuah hna caah an rak tuah kho bal lo. Atu bantuk in lamzawh khawhnak ding. Kan ngei kho lo. Cun Vomthu Mawng cerhtual zong kan hal hna. Independence Day zong an tuah kho ko nain an kan pe duh lo. Cun cozah zung thar an sakmi hmailam le cozah zung dang hmailam ah lamzawh a kan senh lo. A ngaingai cu Yangon khuapi te hna khi Myodaw Hallpi ah pei duhlonak a si ah duh lonak a si zongah an langhter tawn ko cu tiah lamzawhnak hruaitu Pu That Cin Thang nih Hakha Post ah a chim. Harnak ngaingai cu kan tong hraw lo. Himbawm tein lam kan zawh kho. Atu kan cozah nih an kan tuahpiak lo zongah cozah thar tal nih cun a kan tuahpiak ko lai tiah kan zumh. Zeikhom a si ah ramchung ramleng in thazaang a kan petu le kan harnak a kan hrawmmi vialte cungah kan i lawm tuk hringhran, Pu That Cin Thang nih cun a chim chap. Nihin bantukin thaizing zong pehzulh in lam kan zawh ṭhan lai tiah lamzawh hruaitu Salai Lai Cung nih The Hakha Post ah a chimmi cherhchan in theih a si.